Пулемёт, патронаш ду кху чохь. Пушкиниш, конечно. Пушкиниш? Пушки, уьш ду, цунниш. Война войной, а обед по расписанию. Плох тот солдат, который не умеет греметь ложкой. Полковые щи на дне котла ищи. Это и другие солдатские премудрости, применимые к ОМОНу. Боевая слава, опыт и сноровка добываются в том числе и в столовке. В общем, штыки в землю, а ложки к бою. Тут наш малец самый лучший стрелец. И в этом строю, то бишь за столом, он на равных. Судя по всему, новобранец постепенно входит во вкус. Керг ерзделла, милиционер вала вахар, это оцу я хашку стар, да? Не, на, защитник народа. Вот его заметили в оперативке. Парнишка не торчал в дверном проеме бездельником, принимал звонки. ОМОН, дежурная часть. Затем неожиданная встреча, равнение на командира. Парнишка знакомится с самим начальником штаба ОМОНа. Адам Хизриев лично сопровождает новобранца на стрельбище. Здесь у парня, похоже, и вовсе дух захватывает. Еще бы, он не в каком-нибудь тире, а на самом настоящем стрельбище. Ну а самый волнительный момент для парня настал чуть позже. Боевое крещение прошло как на одном дыхании. Своим бесстрашием он покорил всех присутствующих, а это у военных не проходит бесследно. Законно ОМОН. А, ну, отлично сдать, но он. Ва, вокх ма хилла, хьавал вар ву. Ас вес вежа хила веш вон, со ош вор ош вон кхи. Сун ва ма вала? Асан кӀентий вай махкана веш ма бу. О, ассаламу алейкум. Теперь ребята обзавидуются. Умар среди девчонок первый кавалер. И плох тот солдат, который не мечтает стать генералом. Для начала наш герой примерил кресло начальника штаба. Станет ли он генералом, жизнь покажет. Однако приметы хорошего человека уже видны. Зарема Шамилова, Магомед Чекуев, Тамерлан Арсанукаев. Новости. И только что поступили новые кадры по итогам спецоперации, которая проходила сегодня днем в Грозном. Тело убитого боевика Саид-Селима Абдулкадырова доставили его родственникам. Шуьга сацалуш вацара кхара? Делахь сацалуш, сацалуш, суна и газ диъ кхо шо хан ю. Диъ кхо шо хан ю, и газ. Нохчий Ӏедалехь оццул деваш, например, хьоьга сацалуш вац, а метте пепсишна лаьтташ хӀара ма ву, а вала, а хила, вала. О, ма вай со кхузахь. Хетий? Цхьа кхечаьрца догӀури, цхьа миска догӀу, цхьа нах царний хӀокху хӀара хӀума бахьанехь дов хилча, чӀир лелор йолуш, дов лелор йолуш нах дарий шу? Да? Цундела хӀокху боьхачунна лелош дерг, хӀокхо лелош болу некъ. Иза хьуна дойти, хьуна хӀун аьлла хета, бай вай? ХӀара шуна кхечанна цхьанне гина вац бохуш, кхо-диъ шо хан ю. ХӀо махкана, халкъана, хӀо махка мел Ӏаш волчу паргӀатче Ӏаш болчу нахана балех яьлла йолале. ХӀара боьха хӀума, хӀара санна йолу боьха хӀума. ХӀокху некъ цхьаъ бу. ЦӀена доцург дезаш вац шу доцу. Хьуна хӀара хӀокхунна ша лехнарг ду, хӀокхунна хилларг дуй? Шуна любой чина карон дерг ду. Санчарна а ду. Да. Шуна хаийта ду, хьуна хӀара го, хӀара гӀалахь ду, хьуна цхьана нахана зуламе а ваьлла, цхьана нахана бале а ваьлла, гӀалахь нисвелла, хӀара Шелахь нисвала а тарлора, хӀара Сиржа-Эвлахь нисвала а тарлора. ХӀокхо и зулам хьанна а дан тарлуш дара, цундела ша лехнарг карийна, хӀара боьха хӀума а ю, Делан неӀалт хила хӀокхунна а, хӀара санчарна а. Амин. Сайд-Ами ю яц? Сайд-Ами. ХӀара боьха хӀуманна тӀехь, хӀокхунна тӀехӀоьттина зуда ю бохуш, кхин цхьа боьха хӀума а ю. Дела реза хила. Дела реза хила шуна, сан тховна. Аса ца хазийна, сан Дала ма дазар. Делахь цуьнга сацалур вац. Долар ваьлла даг вац. Сацалур вац. Шуна Дела реза хила. ХӀокхунна тӀехӀоьттина, цхьа зуда ю бохуш, ден, дац, цхьана чуьра хир ю, иза цхьана боьха хӀуманна чуьра дӀаязда, оцу тӀе боьха хӀума хир ю. ХӀокхунна зуда ю бохуш, хӀокхунна тӀехӀоьттина лелаш, хӀора санна цхьа боьха хӀума ю зуда. Цуьнан шен хьа дӀакхаьчча, хӀокхунна а кхаьчча, иштта, ХӀокхунна тӀехь бохуш болчу махкана зуламе арабевлла лелаш болчарна Дала мукъалахь некъ цхьаъ хир бу. ХӀара некъ, кхин некъ бан бац. И Делан неӀалт, и нехан неӀалт, массеран неӀалт догӀан тӀе дилла. Тахана хӀун оьшу, тахана мича ваха гӀерта, хӀун лоьху? ХӀун ду хьан лелош дерг? Хан тапча а ваьлла, дуьйна ара а ваьлла, хӀара хӀун дан ван? ХӀара балех вала вал, мискачу нахана шайн паргӀат Ӏаш болчарна. Нахе, дайшка а, девежаршка а догӀуни, хӀун эр дара ахь иштта догӀуни, хьал тӀе хӀоттале шайна, дуй? Зелан шайн ницкъ кхочу агӀор, шайн тӀе кхочийла, шайн бераш совцадер дара. ТӀехде, тилде, тохий, чохде, я шаьш байий, нахе байий. Шаьш вийча гӀоле ду, дуй? Дела, Юьрган бац, тахана буй? И вер ваккхар хӀокху дойуш ву со, хӀокху тӀе кхачале. Рош вай халкъана, вай паччахьна, массарна ямартлона арабевлла нах бу зуламашна. Вай гӀийла миска Ӏаш болу нах хьийзош, массо а ара зулам. Дакъарга цхьаьллиг цхьана агӀор баьлла дика болх бац. Дика ву, дика дойуш ву со, лайна а ву, Дела. Тахана вайн массо а агӀор хьаелла маршо ю. Дела ю. Массо а агӀор шен-шен гӀуллакх дан йиш йолуш ву, паргӀат вахийла ду, воьдийла ду. Хьо хьайн цӀахь тахана гой хьуна, цхьа а керта лелхаш стаг вац хьуна. Хьайн цӀахь хьайн гӀуллакх деш, хьайн доьзал долу деш, хьо керта паргӀат Ӏа маршо ю хьуна, и? ХӀумма боху хьоьга цхьаммо? Ца боху. Ца боху. ХӀокху наха садахь дуьйцу, хӀокху боьхамаш садахь дуьйцу дац. ХӀорш массарна бала. ТахӀе некъ Дала мукъалахь цхьаъ хир бу шуна. ХӀокху махкахь паргӀат доьгӀна, Ӏа даха а ца деш волчеран некъ, хӀара некъ. Вай паргӀат нах а тарделла Дала мукъалахь. КхидӀа дехар ду, хӀокху боьхачу хӀуманех вай цӀанлур ду. Дала мукъалахь. Ша лекха карор ду массарна. На этом выпуск завершён. Ӏадика йойла шу и всего вам доброго.